Bonsoir et bienvenue à tous sur notre chaîne YouTube Vie en Christ, là où la puissance divine se manifeste à travers des prières ferventes et des témoignages vivants. Ce soir, nous nous réunissons pour une séance de prière spéciale, une prière puissante du soir, où les chaînes se brisent, les cœurs se restaurent et les vies sont transformées par la main de Dieu. Nous croyons que ce n'est pas un hasard si vous êtes ici ce soir. Dieu a un plan pour chacun de nous, et ce moment de prière est une opportunité pour vous de vous connecter profondément avec lui. Nous vous invitons à ouvrir vos cœurs et à laisser l'Esprit de Dieu agir puissamment dans votre vie. Après cette séance, si vous avez été touché, si vous avez ressenti la présence de Dieu, ou si vous avez vécu un miracle, nous vous encourageons à témoigner dans les commentaires. Votre témoignage pourrait être la parole de foi qui changera la vie de quelqu'un d'autre. N'hésitez pas à partager cette prière avec vos proches, vos amis et toutes les personnes que vous connaissez. Que cette prière se propage et touche le plus grand nombre possible, car la parole de Dieu ne retourne jamais à lui, sans avoir accompli ce pourquoi elle a été envoyée. N'oubliez pas d'aimer cette vidéo pour soutenir notre ministère et permettre à d'autres personnes de découvrir la puissance de Dieu à travers ses prières. Chaque j'aime, chaque partage et chaque témoignage est une graine semée dans le royaume de Dieu. Sans plus tarder, nous commençons. Ô Dieu Tout-Puissant, je me tourne vers toi avec un cœur déterminé, te demandant de m'aider à surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Tu es le Dieu qui fait des miracles, qui ouvre des portes et qui renverse les situations impossibles. Je reconnais que la vie est remplie de défis et d'obstacles. Je t'implore de me donner la force, la persévérance et la sagesse nécessaires pour les affronter. Accorde-moi la clarté d'esprit pour trouver des solutions créatives et la foi inébranlable pour persévérer même lorsque les choses semblent difficiles. Ô Dieu, je te prie de défaire les obstacles qui entravent ma route, peu importe qu'ils soient d'ordre financier, relationnel, professionnel ou personnel. Je te demande de les éliminer de ma vie, que ta puissance divine soit à l'œuvre pour briser les chaînes qui me retiennent et pour ouvrir les voies où il n'y en a pas. Je te supplie de me guider et de m'éclairer lorsque je fais face à des choix difficiles. Donne-moi la sagesse pour discerner le meilleur chemin à suivre et la force pour persévérer malgré les difficultés. Que ta lumière éclaire mes pas et que ton Esprit Saint me conduise sur la voie de la victoire. Ô Dieu, je te prie de renforcer ma foi et mon espérance pendant cette période d'obstacles. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi et à croire en tes promesses de bien-être et de succès. Que mon cœur soit rempli d'une confiance inébranlable en ta présence et en ton amour. Tu es le Dieu qui ne laisse jamais ses enfants seuls face à leurs difficultés, et tu es capable de transformer les situations les plus complexes en bénédictions. Père céleste, je reconnais que les défis font partie de la vie et qu'ils peuvent nous amener à grandir et à nous rapprocher de toi. Je te prie de m'accorder la sagesse, l'intelligence et la créativité nécessaires pour trouver des solutions aux problèmes qui se dressent devant moi. Inspire-moi avec des idées novatrices et guide mes pas dans les actions que je dois entreprendre. Accorde-moi la persévérance et la force mentale pour rester ferme face aux difficultés. Aide-moi à ne pas me décourager, mais à garder mon regard fixé sur toi, sachant que tu es avec moi et que tu me soutiens à chaque étape du chemin. Fortifie ma foi pour que je puisse surmonter les doutes et les peurs qui pourraient surgir. Je te prie également d'intervenir dans les défis relationnels auxquels je fais face. Que ton amour et ta grâce soient répandus dans mes relations, et aide-moi à cultiver la compassion, la patience et l'humilité. Accorde-moi la sagesse pour résoudre les conflits et restaurer les relations brisées. Ô Roi des rois, je te demande de m'accorder la paix intérieure pendant cette période de défi. Apaise mon esprit agité et remplis-moi d'une confiance tranquille en ta présence et en ta puissance. Que ta paix qui dépasse toute compréhension garde mon cœur et mon esprit en Christ Jésus.
Tu es mon refuge et ma force, un secours toujours présent dans les moments de détresse. Père céleste, je reconnais que la vie est remplie de difficultés et de souffrances, mais je sais que tu es avec moi dans chaque instant. Je te prie de me donner la force intérieure pour faire face aux défis qui se présentent à moi. Remplis-moi de courage et de détermination, afin que je puisse persévérer malgré les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Ô Dieu, je te demande de me rappeler ta présence constante dans ma vie. Aide-moi à me souvenir que je ne suis jamais seul, que tu marches à mes côtés et que tu me portes lorsque je suis trop faible pour avancer par moi-même. Que ta présence réconfortante me donne l'assurance que je peux traverser toutes les tempêtes de la vie. Je te prie également de me donner la force de lâcher prise et de remettre mes fardeaux entre tes mains. Apprends-moi à te faire confiance dans les moments où je me sens submergé par les difficultés. Que je puisse déposer mes soucis, mes peurs et mes préoccupations au pied de la croix, sachant que tu en prends soin et que tu peux les transformer en bénédiction. Ô Dieu, je te demande de me remplir de ta paix qui dépasse toute compréhension. Que cette paix intérieure m'envahisse et me donne la force de rester calme et serein, même au milieu des tempêtes. Accorde-moi la grâce de trouver le repos en toi et de puiser dans tes réserves infinies de force et d'espoir. Tu es le Dieu qui guide et éclaire notre chemin, et tu désires que nous marchions dans la vérité et dans ton plan parfait pour nos vies. Père céleste, je reconnais que parfois je me sens perdu et confus, ne sachant pas quelle direction prendre. Je te prie de m'accorder la clarté mentale et spirituelle nécessaire pour discerner ta volonté pour ma vie. Ouvre les yeux de mon cœur et illumine mon esprit, afin que je puisse comprendre tes desseins et connaître les pas que tu veux que je fasse. Ô Père toi-fois saint, je te demande de me guider sur le chemin qui est le meilleur pour moi. Conduis-moi dans tes voies de vérité, de justice et d'amour. Éclaire mes décisions et mes choix pour que je puisse honorer et glorifier ton nom dans tout ce que je fais. Que ta sagesse divine soit la boussole qui oriente ma vie. Je te prie également de m'accorder la patience et l'humilité d'attendre ta réponse. Donne-moi la force de ne pas me précipiter ni de me laisser influencer par mes propres désirs ou par les opinions des autres. Apprends-moi à écouter attentivement ta voix et à suivre tes instructions, même si cela implique de sortir de ma zone de confort. Ô Dieu, je te demande de me donner la confiance et l'assurance en ta direction. Aide-moi à croire que tu prépares un chemin devant moi, même lorsque je ne vois pas encore clairement. Que ma foi soit renforcée, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses et pour me guider pas à pas. Je dépose mes soucis et mes craintes entre tes mains et je te prie de remplir mon être de ta paix réconfortante. Père céleste, je reconnais que les temps difficiles peuvent engendrer de l'anxiété, de la peur et du stress en moi. Mais je sais que tu es plus grand que toutes les circonstances et que rien ne peut ébranler ta paix qui transcende tout. Je te demande de m'accorder la grâce de faire confiance en ta souveraineté et en ton amour inconditionnel. Ô Dieu, je te prie de calmer mon esprit agité et de remplacer mes pensées anxieuses par la certitude de ta présence. Que ton Esprit Saint m'enveloppe de sa paix réconfortante et me donne l'assurance que tu es avec moi, me soutenant et me fortifiant à chaque instant. Aide-moi à me rappeler que tu as le contrôle et que tu œuvres en toutes choses pour mon bien. Je te demande de guérir les blessures émotionnelles et spirituelles causées par cette crise. Apaise les tourments de mon cœur et restaure ma confiance en toi. Que ta paix divine inonde chaque aspect de ma vie, apportant la guérison, la réconciliation et la force pour faire face aux défis qui se présentent. Ô Dieu, je te prie de me donner la sagesse pour trouver la paix au milieu des circonstances difficiles. Aide-moi à me recentrer sur toi, à méditer sur ta parole et à m'appuyer sur ta grâce infinie. Que ma confiance en toi grandisse, sachant que tu as promis d'être avec moi et de me soutenir tout au long de cette période de crise. Je te prie de remplir mon cœur de ta patience divine et de me donner la force de persévérer malgré les difficultés. Père céleste,
je reconnais que la patience est un fruit de l'esprit et qu'elle est essentielle pour traverser les épreuves avec foi et confiance. Je te prie de faire grandir en moi cette vertu précieuse. Aide-moi à attendre avec calme et confiance, sachant que tu as un plan parfait pour ma vie et que tu agis en temps voulu. Ô Éternel, je te demande de m'accorder la patience nécessaire dans mes relations avec les autres. Aide-moi à être patient et aimant, à voir au-delà des défauts et des erreurs des autres. Donne-moi la grâce de pardonner et de persévérer dans l'amour, même lorsque les relations sont difficiles. Apprends-moi à attendre avec patience le changement et la transformation, sachant que tu œuvres dans le cœur des personnes. Je te prie également de me donner la persévérance dans mes objectifs et mes aspirations. Aide-moi à ne pas abandonner face aux obstacles et aux échecs, mais à persévérer avec courage et détermination. Renouvelle ma force intérieure lorsque je me sens découragé, et rappelle-moi que tu es avec moi, me soutenant et me fortifiant. Accorde-moi la patience dans l'attente de tes promesses. Aide-moi à rester fidèle et confiant, même lorsque les réponses à mes prières tardent à venir. Fais grandir ma foi pour que je puisse attendre avec espérance et certitude que tu accompliras ce que tu as promis. Tu es le Dieu qui détient toute connaissance et discernement, et tu désires que nous marchions dans la sagesse et la vérité. Je te prie de m'accorder la sagesse nécessaire pour prendre les bonnes décisions et poursuivre tes voies. Père céleste, je reconnais que mes propres pensées et raisonnements peuvent être limités, mais ta sagesse transcende toutes les limites humaines. Je te prie de m'accorder l'humilité de chercher ta volonté et de me soumettre à ton plan parfait. Ouvre les yeux de mon cœur et illumine mon esprit, afin que je puisse discerner les choix qui honorent et glorifient ton nom. Guide-moi dans mes décisions, grandes ou petites. Donne-moi la clarté pour voir les conséquences de mes choix et la capacité de peser les différentes options. Accorde-moi la sagesse pour choisir ce qui est juste et bénéfique, non seulement pour moi-même, mais aussi pour ceux qui m'entourent. Donne-moi la sagesse nécessaire pour traverser les obstacles et les défis qui se présentent sur mon chemin. Aide-moi à prendre des décisions courageuses et audacieuses en me fondant sur ta vérité et en me laissant guider par ton Esprit Saint. Que ma confiance en toi grandisse, sachant que tu es fidèle pour me conduire dans la bonne direction. Ô Dieu, donne la patience d'attendre ta réponse et la foi de croire que tu me dirigeras. Apprends-moi à écouter attentivement ta voix, à rechercher la sagesse dans ta parole et à consulter les conseils des personnes sages et bienveillante. Que ma confiance en toi et ma dépendance de toi soient renforcées dans chacune de mes décisions. Tu es le Dieu qui brise les chaînes et qui délivre ceux qui sont captifs. Je te prie de me délivrer de tout ce qui m'entrave et me retient, que ce soit des addictions, des habitudes néfastes, des peurs ou des blessures du passé. Père céleste, je reconnais que parfois je suis esclave de mes propres mauvaises décisions et de mes faiblesses. Je te supplie de m'accorder la force et le courage de renoncer à tout, ce qui me captive. Purifie mon esprit, mon cœur et mon corps de tout ce qui m'éloigne de toi et de ta vérité. Ô Dieu, je te prie de me libérer des chaînes de l'addiction. Que ce soit une dépendance à la drogue, à l'alcool, au jeu, à la pornographie ou à toute autre forme d'asservissement. Je te supplie de briser ces liens qui m'emprisonnent. Remplis-moi de ta grâce et de ta puissance pour surmonter ces luttes et restaure en moi la liberté et la santé. Je te prie également de me libérer des peurs qui m'entravent. Que ce soit la peur de l'échec, la peur du rejet, la peur de l'inconnu ou toute autre angoisse, je te demande de me donner la confiance en toi et en ton plan pour ma vie. Remplis-moi de ton amour parfait qui chasse toute crainte et qui me donne le courage d'avancer avec assurance. Que ce soit des blessures émotionnelles, des traumatismes, des expériences douloureuses ou des relations brisées, je te prie de restaurer ma joie, ma paix et ma confiance en toi. Guéris les cicatrices de mon âme et libère-moi de toute amertume et ressentiment. Tu es le Dieu qui comprend la profondeur de nos douleurs et qui offre guérison et réconfort.
Je dépose devant toi mes blessures, mes cicatrices et mes souffrances, et je te prie de les guérir avec ta grâce et ton amour. Père céleste, je reconnais que les blessures émotionnelles peuvent être profondes et persistantes, causées par des expériences de trahison, de rejet, de perte, de violence ou de tout autre événement douloureux. Je te prie de m'accorder la guérison intérieure dont j'ai besoin. Viens avec ton Esprit Saint et touche les endroits de mon cœur qui sont brisés. Guéris les plaies invisibles de mon âme et restaure ma joie, ma confiance et ma paix. Ô Dieu, je te demande de m'accorder le courage de faire face à mes blessures émotionnelles. Aide-moi à reconnaître et à exprimer ma douleur, à ne pas la nier ou la réprimer. Donne-moi la force de pardonner ceux qui m'ont blessé, de lâcher prise sur le ressentiment et de poursuivre la guérison. Enseigne-moi à trouver la paix en te confiant mes fardeaux et en plaçant ma confiance en toi. Je te prie de m'accorder la sagesse de rechercher l'aide dont j'ai besoin pour ma guérison émotionnelle. Guide-moi vers des professionnels qualifiés, des conseillers, des thérapeutes ou des groupes de soutien qui peuvent m'accompagner sur ce chemin de guérison. Ouvre des portes pour moi, afin que je puisse trouver les ressources nécessaires pour avancer vers la guérison. Ô Dieu, je te demande de remplir mon cœur de ta paix qui dépasse toute compréhension. Apaise mes tourments intérieurs et remplace ma douleur par ta consolation. Permets-moi de ressentir ton amour guérissant qui coule profondément en moi. Que ta présence réconfortante m'entoure et me guide tout au long de ce processus de guérison. Tu es le Dieu qui est infiniment créatif et puissant, capable de trouver des réponses là où il n'y en a pas. Je te prie de déployer ta sagesse et ta providence pour m'aider à trouver des solutions là où je suis confronté à des obstacles apparemment insurmontables. Père céleste, je reconnais que parfois je suis limité dans ma propre compréhension et que les problèmes auxquels je suis confronté sont complexes. Je te supplie de m'accorder la clarté de pensée et la perspicacité nécessaires pour voir au-delà des apparences et des difficultés. Ouvre mes yeux à de nouvelles perspectives et idées et inspire-moi avec des solutions créatives qui viennent de toi. Guide mes pas et oriente-moi vers les ressources et les personnes qui peuvent m'aider dans ma recherche de solutions. Ouvre des portes d'opportunités et de collaboration et dirige-moi vers ceux qui ont l'expertise et les compétences nécessaires pour m'accompagner dans la résolution des problèmes. Permets-moi d'apprendre des autres et de bénéficier de leurs connaissances et de leur expérience. Accorde-moi la persévérance et la détermination pour continuer à chercher des solutions, même lorsque cela semble difficile ou décourageant. Affermis ma foi en ta capacité de pourvoir à tous mes besoins et de m'aider à surmonter les obstacles. Fais grandir ma confiance en ta providence et en ton plan parfait pour ma vie. Ô Dieu, donne-moi la sagesse pour discerner les solutions qui sont en accord avec ta volonté et qui apportent des bénéfices durables. Aide-moi à prendre des décisions éclairées et à agir avec intégrité et sagesse. Que ma recherche de solutions soit guidée par l'amour, la justice et la compassion. Tu es le Dieu fidèle qui veille sur tes enfants et qui les guide à travers les tempêtes de la vie. Je te prie de me couvrir de ton amour et de ta grâce et de me préserver des épreuves qui pourraient me submerger. Père céleste, je reconnais que la vie est remplie de défis et d'épreuves imprévisibles. Je te supplie de me protéger de tout danger, de toute maladie, de toute calamité et de toute attaque de l'ennemi. Entoure-moi de ton mur de protection et de ta présence constante. Que ta main puissante me garde des embûches et des pièges qui pourraient m'atteindre. Je te prie de renforcer ma foi et mon espérance en toi lorsque je traverse des épreuves. Donne-moi la force de persévérer et de rester ferme dans ma confiance en toi, même lorsque les choses semblent sombres et désespérées. Affermis mon cœur et mon esprit, et rappelle-moi que tu es avec moi dans chaque situation difficile. Je te prie de me donner la paix intérieure et la sérénité malgré les épreuves qui pourraient surgir. Remplis mon cœur d'une confiance inébranlable en ta bonté et en ta fidélité.
Que ton amour parfait chasse toute crainte et toute angoisse de mon esprit, me permettant de me reposer en toi, sachant que tu prends soin de moi. Tu es le Dieu souverain qui gouverne toutes choses et qui connaît le meilleur plan pour ma vie. Je te prie de m'accorder la sérénité et la paix intérieure pour accepter avec confiance les circonstances qui me dépassent. Père céleste, je reconnais que parfois il y a des situations qui échappent à tout pouvoir humain. Je suis confronté à des événements inattendus, des épreuves ou des changements qui bouleversent mes plans et mes attentes. Je te prie de m'aider à lâcher prise de mon désir de contrôle et à placer ma confiance en toi. Ô Dieu, je te demande de m'ouvrir les yeux pour voir ta main à l'œuvre même dans les situations difficiles et hors de mon contrôle. Aide-moi à reconnaître que tu es toujours présent et actif, même lorsque je ne comprends pas tes voies. Accorde-moi la foi pour croire que tu peux utiliser toutes les circonstances pour accomplir ton plan parfait dans ma vie. Je te prie de m'accorder la grâce de l'acceptation et de la résilience face aux situations hors de mon contrôle. Donne-moi la force de m'adapter et de trouver des solutions créatives lorsque les choses ne se déroulent pas comme je l'avais prévu. Inspire-moi avec ta sagesse pour prendre les décisions appropriées et pour tirer le meilleur parti de chaque situation. Ô Dieu, je te demande également de m'accorder la paix intérieure dans l'acceptation des choses que je ne peux pas changer. Apaise mon cœur et mon esprit et donne-moi la tranquillité face à l'incertitude et à l'inconnu. Que ton amour inconditionnel m'enveloppe et me réconforte, me rappelant que tu es avec moi à chaque instant. Tu es le Dieu qui fait des miracles et qui peut déplacer les montagnes. Je te prie de déblayer les obstacles qui entravent ma progression et d'ouvrir de nouvelles opportunités devant moi. Père céleste, je reconnais qu'il y a des moments où je me sens coincé et limité, où les portes semblent fermées et les chemins obstrués. Je te supplie de briser les chaînes qui entravent ma croissance et de déverrouiller les portes qui mènent à de nouvelles possibilités. Permets-moi de marcher dans tes voies et de trouver la pleine réalisation de mon potentiel. Ô Dieu, je te prie de me donner la foi et la confiance pour croire en ta puissance de faire des choses impossibles. Rappelle-moi que rien n'est impossible pour toi et que tu peux ouvrir des voies là où il n'y en a pas. Renouvelle ma foi en tes promesses et en ta fidélité, et aide-moi à persévérer dans l'attente de ton intervention. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis au Seigneur, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur, de la peste et de la dévastation. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. 5. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, Seigneur, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucune plaie n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère. Tu fouleras le jeune lion et le serpent. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai.
Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 2. Pourquoi les nations s'agitent-elles, et les peuples ont-ils des pensées vaines? Les rois de la terre se dressent, et les princes se liguent contre le Seigneur et contre son oint. Brisons leurs chaînes, rejetons loin de nous leurs entraves. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis, dans sa colère, il leur parle, et dans sa fureur, il les épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret du Seigneur. Il m'a dit, « Tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui. Demande, et je te donnerai les nations pour héritage, et pour domaine les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les fracasseras comme un vase d'argile. Et maintenant, roi, comprenez, recevez instruction, juge de la terre. Servez le Seigneur avec crainte, réjouissez-vous avec tremblement. Rendez hommage au Fils, de peur qu'il ne se mette en colère, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 3. Seigneur, qu'ils sont nombreux mes adversaires, nombreux à se lever contre moi, nombreux à déclarer à mon sujet, pour lui, pas de salut en Dieu. Mais toi, Seigneur, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, tu relèves ma tête. À pleine voix je crie vers le Seigneur, il me répond de sa montagne sainte. Et moi je me couche et je dors, je me réveille. Le Seigneur est mon soutien. Je ne crains pas ces milliers de gens qui de toutes parts se dressent contre moi. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu. Tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Du Seigneur vient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire, l'amour du néant et la course au mensonge? Sachez que le Seigneur s'est choisi un fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Tremblez et ne péchez pas. Parlez en vos cœurs sur vos couches et faites silence. Offrez des sacrifices de justice et mettez votre confiance dans le Seigneur. Beaucoup disent, « Qui nous fera voir le bonheur ?» Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie. Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leur propre dessein les précipite. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront, ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche, de mes larmes j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin.
Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs, le Seigneur entend ma supplication, le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi, ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal, il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours, il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes.
Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ses voies réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis au Seigneur, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur, de la peste et de la dévastation. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. 5. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, Seigneur, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucune plaie n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère. Tu fouleras le jeune lion et le serpent. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 2. Pourquoi les nations s'agitent-elles, et les peuples ont-ils des pensées vaines? Les rois de la terre se dressent, et les princes se liguent contre le Seigneur et contre son oint. Brisons leurs chaînes, rejetons loin de nous leurs entraves. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis, dans sa colère, il leur parle, et dans sa fureur, il les épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret du Seigneur. Il m'a dit, tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui.
Demande, et je te donnerai les nations pour héritage, et pour domaine les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les fracasseras comme un vase d'argile. Et maintenant, roi, comprenez, recevez instruction, juge de la terre. Servez le Seigneur avec crainte, réjouissez-vous avec tremblement. Rendez hommage au Fils, de peur qu'il ne se mette en colère, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 3. Seigneur, qu'ils sont nombreux mes adversaires, nombreux à se lever contre moi, nombreux à déclarer à mon sujet, pour lui, pas de salut en Dieu. Mais toi, Seigneur, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, tu relèves ma tête. À pleine voix je crie vers le Seigneur, il me répond de sa montagne sainte. Et moi je me couche et je dors, je me réveille. Le Seigneur est mon soutien. Je ne crains pas ces milliers de gens qui de toutes parts se dressent contre moi. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu. Tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Du Seigneur vient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire, l'amour du néant et la course au mensonge? Sachez que le Seigneur s'est choisi un fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Tremblez et ne péchez pas. Parlez en vos cœurs sur vos couches et faites silence. Offrez des sacrifices de justice et mettez votre confiance dans le Seigneur. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie. Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leur propre dessein les précipite. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront, ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche, de mes larmes j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs, le Seigneur entend ma supplication, le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi, ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause.
Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice, selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours, il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété.
Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, « Tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis au Seigneur, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur, de la peste et de la dévastation. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. 5. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, Seigneur, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucune plaie n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère. Tu fouleras le jeune lion et le serpent. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 2. Pourquoi les nations s'agitent-elles, et les peuples ont-ils des pensées vaines? Les rois de la terre se dressent, et les princes se liguent contre le Seigneur et contre son oint. Brisons leurs chaînes, rejetons loin de nous leurs entraves. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis, dans sa colère, il leur parle, et dans sa fureur, il les épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret du Seigneur. Il m'a dit, « Tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui. Demande, et je te donnerai les nations pour héritage, et pour domaine les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les fracasseras comme un vase d'argile. Et maintenant, roi, comprenez, recevez instruction, juge de la terre. Servez le Seigneur avec crainte, réjouissez-vous avec tremblement. Rendez hommage au Fils, de peur qu'il ne se mette en colère, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 3. Seigneur, qu'ils sont nombreux mes adversaires, nombreux à se lever contre moi, nombreux à déclarer à mon sujet, pour lui, pas de salut en Dieu. Mais toi, Seigneur, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, tu relèves ma tête. À pleine voix, je crie vers le Seigneur, il me répond de sa montagne sainte.
Et moi je me couche et je dors, je me réveille. Le Seigneur est mon soutien. Je ne crains pas ces milliers de gens qui de toutes parts se dressent contre moi. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu. Tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Du Seigneur vient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire, l'amour du néant et la course au mensonge? Sachez que le Seigneur s'est choisi un fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Tremblez et ne péchez pas. Parlez en vos cœurs sur vos couches et faites silence. Offrez des sacrifices de justice et mettez votre confiance dans le Seigneur. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie. Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leur propre dessein les précipite. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront. Ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur. Tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche, de mes larmes j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs. Le Seigneur entend ma supplication. Le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi. Ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité,
et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours, il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, tu n'en rendras pas compte. Mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité.
Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence.